Rider, Bornok Mangosong. Outside naman si Terence Nabat. Tingnan natin mga kaigsunan. Ayan na po, Bornok Mangosong. Bornok Mangosong. And also, Terence Nabat. Tingnan nyo mga kaigsunan. Ayan na po. Ayan na po si Bornok Mangosong from Ducati, Philippines. And also, Terence Nabat from Kawasaki, Philippines. Terence! Wow! Bornok pa rin! Bornok pa rin! Humahabol pa rin Terence Nabat mga kaigsunan. Terence Nabat pa rin! Humahabol! Wolves area! Ayan na po sa Wolves area, Bornok Mangosong. Terence Nabat, Rider, Bornok Mangosong. Outside naman si Terence Nabat. Tingnan natin mga kaigsunan. Ayan na po, Bornok Mangosong. Bornok Mangosong. And also, Terence Nabat. Tingnan nyo mga kaigsunan. Ayan na po. Ayan na po si Bornok Mangosong from Ducati, Philippines. And also, Terence Nabat from Kawasaki, Philippines. Terence! Wow! Bornok pa rin! Bornok pa rin! Humahabol pa rin Terence Nabat mga kaigsunan. Terence Nabat pa rin! Humahabol! Wolves area! Ayan na po sa Wolves area, Bornok Mangosong. Terence Nabat, Rider, Bornok Mangosong. Outside naman si Terence Nabat. Tingnan natin mga kaigsunan. Ayan na po, Bornok Mangosong. Bornok Mangosong. And also, Terence Nabat. Tingnan nyo mga kaigsunan. Ayan na po. Ayan na po si Bornok Mangosong from Ducati, Philippines. And also, Terence Nabat from Kawasaki, Philippines. Terence! Wow! Bornok pa rin! Bornok pa rin! Humahabol pa rin Terence Nabat mga kaigsunan. Terence Nabat pa rin! Humahabol! Wolves area! Ayan na po sa Wolves area, Bornok Mangosong. Terence Nabat.